niivõrd eestlast, see tähendab Läänemere soomlaste sarnasust viikingitega, vaid just me tõstame esile selle meie omanäolise kultuuri. Ehk eestlased, ehk Läänemere soomlased ei olnud viikingid, küll aga olime me selgelt osa viikingite maailmast ja just meie esivanemad kontrollisid neid kõiki suuri kaubateid, mis kulgesid mööda suuri loode Venema jõgesid, Bütsantsi ja Araabia maadeni välja. Ilma meie loata poleks ükski viiking saanud sõita siit edasi Ida-Euroopa sügavustesse või loode Venema suunas. Ja need suur teedevõrgustik, mis siin tekkis, see on tegelikult jälgitav juba sajandeid enne viikingaega, et meie esivanemad omasid otse suhtlust Musta mere rannikuga juba umbes 300 aastat varasemal perioodil. Ja miks mitte ka Bütsantsi endaga oldi tollali põhenduses. Kõige imekamaks näiteks on kindlasti see, et umbes 6. sajandil peale Kristust on leitud Emajõe Valgalast 2 hõbevaagnat, mida on kasutatud Bütsantsi keisri jõukonnas kasmete serveerimisel. Ja selliseid ehte ja nõusid ei ole leitud mitte ühegi teise põhjala rahvaste materiaalsest kultuurist. Selle näituse avamine on meil natuke erinev teiste näitust, avamiste protseduuridest, et see avamine ongi üks suur tervet päeva hõlmav üritus ja ta haakub ka väga kenasti merepäevadega, mis on kohe-kohe algamas. Muidugi otse loomulikult haakub ka kõik see, mis me tänavasse teeme, haakub ka merekultuuri aastaga, mis on suisa loomulik ja normaalne. Aga nüüd, et miks me oleme võtnud viikingite teema, et samas võib tunnistada seda, et eks see viikingite teema on huvipakku. Me oleme ise ikka aegajalt ennast natukene samastanud. Viikingid endiselt intrigeerivad, endiselt paeluvad ja võib-olla ka viikingitega on natukene see samasugune tõde, et iga üks arvab neist midagi teada. Aga selleks, et me teaksime rohkem meie kõige otsesemad sidet, meie tausta, Eesti tausta, see, millised, kes meist mööda käisid, kes on siia oma jälje jätnud, see tõttu meil oli lihtsalt vaja koostada selline näitus.